tugatera tumeze nk'amadubu afande we ibyo byarabaye icyabaye n'ukutaruhari. Igitondo cyiza kuri mwese muteze amatwi radio na televiziyo Tuzayarutsinda TV ndetse n'Indondo TVN. Turabasuhuje mwese aho muherereye ku migabane itandukanye y'isi, abahereye ku migabane y'Uburayi, ku migabane y'Afurika. Tubararikira mu makuru y'uyu munsi ku itariki 5 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'ibihumbi 2026, ubwo tugenda turebera hamwe amakuru avugwa, amakuru azutse mu karere muri rusange. Icyo tugusaba gusa no ko wakanda subscribe kugira ngo tukazucikwa n'amakuru tubagezaho umunsi ku wundi. Tudatinze rero turaza gukubitira mu gihugu cyacu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo i Kinshasa, aho ihuriro cyangwa se coalition article 64 pour la défense de l'ordre constitutionnel irimo abanyepolitike benshi badashigikiye ishaka rya UDPS rya Gisegeti batangaje ko bafite kurega Gisegeti Cirombo yuko ashakisha guhungabanya umutekano w'igihugu, yuko ashakisha gukuraho amategeko agenga igihugu. Andi makuru n'ubundi turaza kubakubitira imurenge turisesengure hamwe kubikomeje kugenda bihavugwa ku byerekeye n'umutekano mukeya ukomeje kugenda ugaragara muri ya misozi, ubwo amareta yishize hamwe ndetse n'imitwe yitwaje intwaro bakomeje kugenda bagerageza uburyo barangiza Minembwe, uburyo bayikuraho Minembwe igasigara ari amatongo abaturage bahari bose bakabarimbura n'ubundi kuko ni umugambi bafite bakoresha ibitero byo mu kirere gukomeza kugenda birimbura abaturage, kuko dufite abaturage benshi umubare munini warashwe n'iza drone bari mu bitaro, ndetse n'ibyo bitaro barimo nta miti nta buvuzi. Dukomeza kugenda dusabisha mu by'ukuri amahanga gutegeka igihugu cy'u Burundi guhagarikira hariya, kuko igihugu cy'u Burundi nico cyafashe iya mbere gushigikira umugambi ukomeye wacuzwe n'uperezida w'igihugu cya Kongo wo gushakisha kurangiza ubwoko bumwe, ubwoko buri minorite, ariko bakumva yuko bakomeza kugabaho ibitero by'udaca bya buri munsi. Ntabwo tuzaceceka, tuzahwema kugaragaza akayengane kacu. Tudatinze rero amakuru ceka tuyahere mu murwa mukuru i Kinshasa. Mu murwa mukuru Kinshasa hakomeje kuvugwa umwuka utari mwiza hagati y'abanyepolitike benshi bakomeye bahuriye mu coalition yitwa article 64 pour la défense de l'ordre constitutionnel, irimo abanyepolitike benshi batandukanye ba Moise Katumbi, ba Martin Fayulu, ba Matata Ponyo, ba Ardeta Sesanga. Abo bose barangwa kugira ngo bakomeze bagwanyirize kure ibyo Gisegeti Cirombo akomeje kugenda apanga byo kwerekeza igihugu ahantu hatari heza, kuko igihugu cya Kongo cyahuye na perezida utita ku nyungu z'abaturage, utita ku baturage. Rero aho ari kuganisha igihugu niho hatazwi, ndetse n'icyo bari abanyepolitike benshi babo kugira ngo bagwanye cyangwa se bagwanyirize kure uyu mugambi wa Gisegeti Cirombo yaho ari kuganisha igihugu hatari heza. Rero amakuru adugeraho nuko iri huriro rya article 64 ko irategura ibirego bikomeye byo kurega uyu perezida Gisegeti Cirombo yuko ashakisha guhungabanya umutekano, ashakisha gukuraho demokarasi, ndetse akomeza kugenda yumva yuko yakuraho amategeko yose agenga igihugu mu gihe abaturage batamushigikiye. Mwabonye ko abaturage baga bakora imyigaragambyo nyinshi itandukanye yo kwamagana imigambi ikomeye gucugwa. Rero ko abaturage batari inyuma yiwe, ariko akumva yuko afite ubwo bubasha bwo guhindura amategeko nshinga kubera ko ari perezida ari ku ntebe. Niyo mpamvu abanyepolitike benshi bari bagaragaza yuko ntabwo bazahwema kugenda bagaragaza aho Gisegeti Cirombo ari kuganisha igihugu, ndetse yuko abaturage badashigikiye imyumvire n'ibitekerezo ye, ariko akumva yuko yakoresha igitugu dictature, kumva yuko yayobora igihugu mu gihe abaturage batamushigikiye. Rero uko niko byifashe, niyo politiki ikomeje kugenda ivugwa biciye mu muyobozi cyangwa se umunyepolitiki ukomeye Delta Sesanga yagaragaje yuko ku minsi 9 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'ibihumbi 2026 bazarega ibirego babishikiriza abanyamategeko babishinzwe, barega n'ubundi uyu mugabo Gisegeti Cirombo yuko ashakisha kuganisha igihugu ahantu hatari heza. Rero uko niko byifashe, nuko ibyo birego byiteguye vuba cyane yuko uyu mugabo agiye kuregwa kuri amatariki maze kubabwira. Byenda hari ico byahindura, hari akamaro byatanga, kuko ibi birego birakurikira n'ubundi myigaragambyo iherutse yo kwamaganira kure uyu mugambi ukomeje kugenda ucurwa na Gisegeti Cirombo. Rero ngaho nguko iyo ni politiki ikomeje kugenda ikinwa. Abanyepolitike ntiboroheye uyu mugabo Gisegeti Cirombo, nubwo ibyo akora nawe abikora kuko afite ubwo bubasha ari perezida, ariko n'ubundi nawe afite abanyepolitike benshi bataryamye bakomeje kugenda bagwanyiriza kure imigambi akomeje gutegura yo kuganisha igihugu ahantu hatari heza. Dukomeje andi makuru mu misozi miremire ya Minembwe, ntandi makuru turakira ibitero byagabwe mu gitondo cy'uyu munsi. Gusa ku byerekeye n'umutekano ho abaturage tuvugana nuko barajwe inshinga cyane n'ibitero byo mu kirere, ndetse ingabo za FARDC cyangwa se ingabo zo ku butaka za leta ya Kinshasa
zikomeje kugenda ziyegeranya kugira ngo zise kandi zisukure ibitero vyo ku butaka kuko hari ingabo nyinshi twababwiraga zavuye zava Ibugogo zirakomeza zirarenga Minembwe, niho ziri mu bice vya Point Zero za Hibu, Special Forces za leta ya Kinshasa ngo zigwana ijoro. Rero kuri ubu ngubu zarahageze kuko ziritegura, zifite imyiteguro ikomeye yo kugira ngo zifatikanye n'ingabo z'u Burundi n'ingabo za FDL zikora muri ya misozi kugira ngo zikomeze zihungabanye umutekano w'abaturage bo ku Banyamulenge baherereye i Murenge. Uko niko vyifashe nuko kuvyerekana umutekano mu vy'ukuri ntawo, ariko kandi hari abagabo banze agasuzuguro bakomeje kugenda bahagarara ku baturage uko bizagenda kose, haba ibitero vyo mu kirere bigaba ku baturage bikabahitana bikabakomeretsa, bakomeza kugenda begera abaturage bakabahumuriza kuko burya ubuyobozi bwose bwita ku baturage ni ubuyobozi bwiyegereza abaturage, bakomeza kugenda biyegereza abaturage bababwira yuko nubwo bimeze gutya ariko intambara tuzayitsinda kandi izi za drone zizangiza, zizakora ibintu vyinshi, zizakora ubwicanyi bwinshi butandukanye ko ntabwo zizadukura Umurenge, ntabwo zizafata akarere usibye kwangiza, kandi ibikorwa vyo kwangiza nivyo biranga ubutegetsi bw'i Kinshasa. Uko niko vyifashe, nuko umutekano ukomeje kugenda ushirizaho kuba mukeya. Amakuru dufite yizewe nuko ingabo zo ku ruhande rwa leta ya Kinshasa ziri kugenda zisuganya kugira ngo zisubire kandi zisukure imirwano muri bice vyinshi bitandukanye vyo muri Haut Plateau, cane cane mu gace ka Minembwe kibasiriwe na Gisagati Cirombo yumva yuko yakigarura, yumva yuko yagafata, ariko iminsi amaze agaragaza ntabwo azagafata nguko ingabo za MLDP twirwanaho zihagaze imara kugira ngo zikomeze zirwanire abaturage bahereye muri ivyo bice. Rero ngaho nguko mwakoze kubana natwe mwari kumwe n'amakuru ugenda ubagazaho amakuru 5 kuri 5, ugakanda subscribe ugenda ubaza mu kiko tubagezaho umunsi ku wundi.